Assalamu alaikum. Keén asó onará? Alhamdulillah, añíyo bála así. Aijja óilde 13 tarík Februari 2026, cúkkurbar. Aijjar riport motafek yián zana zadde, Iranor adde US or ze uggúa negosiyecon óibo, íba ar e maicor mazé noóibo, aiyédde maicor mazé óibo de. Ze súlar mazé White House or mazé oficiyal manúic ókkole Donald Trump ottú fusár lor, sér onor adde Benjamin Netanyahur miting íba keén óiye, onorár ze uggúa niukiliyar negosiyecon asé íba keén goríba. É súlar mazé Donald Trump e zuab diyé de ki, Iran adde US or mazé ze uggúa negosiyecon óil, íba becá bicí bála óil, but successful noó de yían óiye de, étolla bóliyoré e negosiyecon íba ammatta next month or mazé óibo de, aiyédde maicor mazé óibo de. Tóile aiyédde maicor icára loiyóre añára yián buzí faridde, e dhil íba ammatta óibo de tóile March maicor mazé yá. Tóile yáni Ramzan maicor mazé dhil íba ammatta óibo de yá. Donald Trump eén hoiléyo ar dhákuttú kintu hoó de Iranor mazé redi asé. Kiyá, ossé eilla hoónor fore honó etek gorí dibo né, étolla bóliyoré Iran ódde húciyarir mazé asé. Israilor etek adde US or etekottú basi fare fán. Tóile Benjamin Netanyahuye kintu bout kucíc gorí sail information fa motafek, but Donald Trump e hotá yíanoré accept nógoré. Donald Trump e hoitó sádde ki miting íba, negosiyecon íba zolti goillé thík noóibo, duní torfóttu decé buzé fán. Íballa bóliyoré ar hoddin thaim loi. Étolla bóliyoré negosiyecon íba next month or mazé ammatta cúru goríyum añára. E maicor mazé noó. Aijjar hóbor eddúr, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.